Acu ara d-tiniḍ lukan ad kem-id-ɛerḍeɣ abɛaḍ n wussan ar wučči? Ncallah, ma yekteb. Ini-yi-d ahlan. Wellah ar yesmagar yerna fell-am. Ur txemmemeḍ ara ad txedmeḍ lḥaǧa di ddunit-im, am ayen ara yilin deffir lxedma-agi? Ɣef wacu ara xemmemeɣ, lḥemdullah. Aql-iyi di lebɣi Rebbi. Am akken qqaren, ulac nnif di tayri. Fiḥel ma sduqet awal, ad m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Tɛeǧbeḍ-iyi. Ssarameɣ kan, ssarameɣ. Semmḥet-iyi kan, ur ɛeṭṭleɣ ara fell-awen. Lḥaṣun ɣur-m lweqt. Meslay d ṛṛay-im. Ǧǧiɣ-awen lehna. Wa Ḥamid, twalaḍ Aḥlam anda tella? Ur tt-walaɣ ara. Muqel amal ma yella acu i s-d-tenna. Ṣaḥit. Amal, ur m-d-tenni ara Aḥlam anda truḥ? Yezmer lḥal tesɛa ccɣel. Mačči d leɛwayed-is akk ad teffeɣ mebla ma tciwer-iyi. Ad d-tas melmi s-yehwa, ad truḥ melmi s-yehwa. Acu teḥseb iman-is? Ar ɣur-s i txeddem? Iḥeqqa. Yezmer lḥal tettu iman-is akked Murad. Yid-nteɣ i yefḍer izgelli. Oh. Ɣef wakken ttwaliɣ melmi kan i tt-tessen. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ur s-tessineḍ ara amek i tt-ssneɣ. Aḥlam ulac taqcict i tt-yecban. Ur ɣelleḍ ara iman-ik. Taqcict jamais ad d-tesbin ayen yellan deg wul-is. Kunwi s yergazen tḥekkum i tlawin am akken ḥekkunt lxalat n way gar-asent. Acu kan taqcict, jamais s-teḥka wergaz ayen yellan deg wul-is. Ay ur tt-ẓrint ara kunwi s yergazen. Ḥku-yi-d ciṭuḥ ɣef zzwaǧ-im. Deg wasmi teddiḍ ur nemlal ara. Mmugreɣ-d zgelli Fella. Tenna-yi-d Samia attan deg uxxam-nsen. Nniɣ-as ass-agi ad ɛeddiɣ ad tt-id-ẓreɣ. Ugadeɣ ad truḥeḍ ur kem-walaɣ ara. Ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ. Meɛna ur tufiḍ sani ara uɣaleɣ. Xas kkes aɣbel i wul-im. Mi tebɣiḍ ad yi-teẓreḍ, ad yi-d-tafeḍ da. Amek? Nekk ɣileɣ d tirzafin tefraqeḍ akked urgaz-im. Ula d tameṭṭut n baba, wekkleɣ-as Rebbi. Akken s-qqaren, werɛad teqleɛ tunaf. Uɣaleɣ-d, ttwakellxeɣ. Ayen akk i yi-izzux, ulac deg-s. Issa-yi leḥrir ɣef uzzu, isewwi-yi lexrif di ccetwa. Ziɣen d takurct tt-ikellex. Ula d axxam-nni yezdeɣ, ur yettalas ara deg-s. Akken yebɣu yili lḥal a Samia, lukan teṣbireḍ akken axir. Ahat azekka ad d-ifarǧ Rebbi fell-awen. Ala aya ur d-iḍerrun ara. D awezɣi. Ur zmirent ara wallen-iw ad ssikdent. Mi muqleɣ udem-is, d tixidas akk d tkellex i ttwaliɣ deg-s. Ur sɛiɣ ara laman deg-s. Akken i yi-ikellex iḍelli, ara yi-ikellex azekka. Ula d tameṭṭut-nni n baba, wekkleɣ-as Rebbi. A Samia, semmeḥ-iyi lameɛna ilaq ad ruḥeɣ. Ass-nni ncallah ad d-uɣaleɣ ad nqeṣṣer akken ilaq. Ncallah. Ruḥ di sslama a Rebbi. Sal ɣef yemma-m. Qqim a yelli teččeḍ imensi yid-neɣ. Am ibarek Rebbi a xalti, ass-nni ncallah. Ruḥ sslama a Rebbi. Qqimet di lehna. Ah, d wayeḍ. Ɛeslama Murad. Allah yesselmek. Allah. Nniɣ-as tettuḍ-iyi. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara. Neɣ tefriḍ ccɣel-ik akked Aḥlam? Ur ssakteɣ ara. Ay, d acu i k-d-tenna? Ɣef wayen fehmeɣ, werɛad ur teɛni ad texdem axxam. Tiḥdayin akk akken i qqarent, ula d nekki d ayen ara xedmeɣ. Acu kan, semmeḍ fell-as ama tenna-d ih. Ay, yella wacu m-d-tenna fell-i? Wellah ar ak-id-tcekker aṭas. Siwa ayen i yelhan i d-tehder fell-ak. Yerna ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, mačči d tikkelt neɣ snat i d-tehder fell-ak. Ad s-tiniḍ txedmeḍ-as aḥeckul. Acu kan, ilaq ad s-tɛiwdeḍ. Neɣ ma ulac tceggeɛ-as weltma-k ad tt-tẓer. Ad kem-yessefreḥ Rebbi akken i yi-tessferḥeḍ. Efk-iyi-d l'adresse n uxxam-nsen ad awiɣ imawlan. Tura lweqt mačči am zik, zzman ibeddel. Ilaq ad temsefhamem, ssin akkin ad tawiḍ imawlan-ik. Aḥlam, ad m-id-qeddmeɣ Murad. Ɛeslama-m. Nemlal déjà. En plus, d kemm i t-id-iprésentin. Amek telliḍ a Murad, ça va? Ad iliɣ akk ça va pas. Melmi d-wwḍeɣ ɣer dagi ar ɣur-wen, ad uɣaleɣ ça va. A mačči siwa kečč a Murad. Nekkni yakk, mi nekcem lbiru-agi, nettuɣal ça va. Ini-yi-d, acu tettɛassaḍ tura wakken ad tzewǧeḍ? Yak axxam tesɛiḍ? Wissen ur ɣ-tettu ara d-yaɣ. Wellah ar bɣiɣ ad s-ferḥeɣ. Acu n unejmuɛ-agi txedmem akka dagi? Aya kul wa ad iruḥ ar lxedma-s, ha? Neɣ tebɣam ad ɛendum lmacakil deg directeur? Wa Murad, ɛni d les plans i k-ixeṣren mi d-tuɣaleḍ? Usiɣ-d kan ad ken-id-ẓureɣ, imi txeddmem lxedma n lɛali. Seg tura deg usawen, ur bɣiɣ ara anejmuɛ-agi dagi kat, ha? Udem-im ur d-yeɛǧib ara a yelli. Ayɣer akka ɛni? D Samya a yemma. Samya? Acu yuɣen akka Samya? Lxir ncallah. Tuɣal-d s axxam. Lukan ad taɣ awal-iw, ad tuɣal kan s argaz-is. Aqemmuc n medden meqqer. Yernu tameṭṭut n baba-s, ad tessu lemṛaṛ. Nniɣ-as. Tenna-yi-d ḥala tuɣalin ur ttuɣaleɣ ara ɣur-s. Lukan ad d-imyagar igenni d lqaɛa. Dayen, tessukkes-as-d lekdeb. Acu ad teqqareḍ ɛad terzef-d Samya? Tesɛa lḥeqq, les jeunes tura ur ttagaden ara. Acu yuɣen les jeunes tura? Deg i kem-irḥan kemmini, ya? Susu kan ad am-n'importe, mbeɛd tura acu yeḍrun yid-m. Ẓriɣ ur yettskar ara ajenniw, wah. En plus, nekk d-kent nemsefham ara. Ruḥ tura, ṛṛay aseɛdi ad t-id-yefk Rebbi, ncallah. Lameɛna a yelli ula d kemmini stehzaḍ-is. Zeɛma taḥbibt-im n ṛṛuḥ. Yaxi qqaren-am, aḥbib, aḥbib, mi tekmer, mi tewseɛ medden akk ines. Deg wasmi tedda d tislit, ur terziḍ fell-as. Yaxi ala fell-am kan i tettkel. Ala kemm i tesɛa. Tesɛiḍ lḥeqq. Lameɛna ar d-izmireɣ qbel i lhemm-iw. Timeddukal n tura, mi zewǧent ad brunt i ṭṭbel deg waman. Yelha wul-im a yelli. Ih, lukan ad afeɣ taḥbibt-iw n zzman. Tameddakelt-im? Tameddakelt-im? Imensi-agi melmi? Lluẓ ṣṣbeḥ ur ččiɣ ara. Ɣur-s lḥeqq-is. Nettu yakk iman-nneɣ seg uɣbel n Samya. Kkremt a tullas, ma yella kra d-nɣiwel akka s lemɣawla, kkremt, kkremt. Ma yella kra d-nɣiwel. Azul a Anis. Azul a Aḥlam. Ça va? Labas. Wellah ass-agi ar sɛiɣ yiwen zzher d ameqqran. Akken kan i d-ffɣeɣ deg uxxam, ufiɣ wi yi-d-yewwin. Ziɣ nesɛa un artiste si lbiru, nekk ur ẓriɣ. Si melmi akka? Si temẓi. Kul mi ara xaqeɣ sɛeddayeɣ lweqt. Tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ lmeɛna n le dessin-agi? Ass-agi ruḥeɣ ẓureɣ-d temẓi-w. Yiwen wass deg wussan ruḥeɣ ɣer uxxam n ɛemti. Asmi d-uɣaleɣ, tefka-yi-d sin yefrax d imecṭaḥ zdaxel n lqefṣ. Imiren am qqareɣ ferḥeɣ yiwen lferḥ d ameqqran. U ḥessneɣ-ten d ayen kan. Yiwen n ubrid, weltma tɛedda akken ad sen-tefk lɛic. Yeffeɣ-as yiwen afus. Yesrafeg iruḥ. Ami d iḍ, yuɣal-d winna yesrafgen ar gma-s. D tidet yecban lekdeb. Armi d asmi yemmut winna yellan zdaxel lqefṣ, seg wass-nni, winna yesrafgen akkenni ur t-walant wallen-iw. Sebḥan Llah lɛaḍim. Leɛǧayeb. Afrux yuɣal-d ɣer gma-s. Ama amɣar am baba, seg wasmi iruḥ ur d-yezzi. Acḥal n ssnin ayagi tura? Seg wass-nni ur tufi ass amellal. Ula d xwali, semḥen deg-s, mi tugi akken ad tɛiwed zzwaǧ. Almi d taggara-agi kan i d-uɣalen ar ɣur-s. Teṣber i lḥif ɣef lǧal-iw. Tasa n yemma meskint. Dɣa asmi qqareɣ, yiwet llebsa kan i sɛiɣ. Ihi ma ad tessired akken tameddit, azekka-nni ma yella ur tekkaw ara, ur ttruḥuɣ ara lakul. I baba-k, la kra n lexbar tesɛiḍ fell-as? Ɣef akken sliɣ, nnan yendem yebɣa ad d-yuɣal. Acu kan yesseḍḥa imi yeẓra d acu yexdem. Imi teẓriḍ akka Ḥamid, acuɣer ur tnudaḍ ara ad truḥeḍ ad t-id-terreḍ ɣer tmurt? Ur d am-skiddibeɣ ara. A tazwara-nni, tamɣart n yemma i yugin. Tenna-yi-d ma terriḍ-t nekk ad ffɣeɣ. Meɛna cwiṭ cwiṭ, tuɣal tetɛeqqel. A Ḥamid a gma, ḥader ad tettuḍ lxir n yemma-k. Ur terriɣ ara lxir i yemma. Iwumi ara t-rreɣ? Waqila teɛǧeb-ik teqcict-nni. Mačči kan teɛǧeb-iyi, tewwi ul-iw. Ma tebɣiḍ ad k-ɛawneɣ akked-s. Ma bɣiɣ, ma m-d-qqareɣ tewwi ul-iw, fell-as ɛemmdeɣ kullec. Lameɛna ugadeɣ. Acu tugadeḍ? Ugadeɣ ma tili tettwaxḍeb. Ma d aya ɣas kkes aɣbel. Ulac win tesɛa. Aṭas i tt-id-iqesden d acu nettat tettagi. Teqqar-asen mazal ur ttxemmimeɣ ara ɣef zzwaǧ. Ameɛna, ma d nekk ara s-ihedṛen fell-ak ad teqbel. Ad ɛerḍeɣ amek ara tt-qenɛeɣ. I kemm d acu d-tenniḍ deg-s? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ayen yelhan deg-s yella. Deg wasmi nebda lxedma ar wass ur s-d-ssukkseɣ ara acemma. D taxeddamt, d tanifit, yernu ur tettxalaḍ ara. Tura ad s-d-ssiwleɣ ma yehwa-yak. Akka, ayen i yellan ad s-tiniḍ qbala i nettat. Qqim daki. Tura ad d-uɣaleɣ yid-s. Ad k-tkemmel ccɣel-agi-inek. Ur tettuɣ ara lxir-im a Amal. Bla lemzeyya, wagi d lwajeb-iw. Mselxir fell-awen. Ala ɛeslama Ṣaleḥ. Amek tettiliḍ a xalti? Labas? Labas, fell-ak isal lxir. Alḥemdullah. Ah, ṭṭfen lqeḍyan-agi. Wellah ar bezzaf annect-agi d-qḍiɣ. Wa i t-yeččen yerkulli. Wellah ar bezzaf. Ah, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Aql-i dagi am nekk ara yeččen. Azul a ɛemmi-s xalti. Ça va cwiya? Ça va? Xalti, ça va? Ça va, alḥemdullah. Ah, ṭṭfen dɣa tisura-agi. Ad tafeḍ malawit. Ɛemmi-s xalti. Slama. A Lila. Ça va? Ça va. Kemmini? Ça va. Alḥemdullah. Bon, ḥag d-hegga lqahwa mi k-id-tḥemmleḍ. Ṣaḥḥit, mada bik. D'accord. Ṣaḥḥa a Dda Ɛumar, ɛeslama-inek. Lxir a Dda Ɛumar. Ala ɛeslama-k a Ṣaleḥ. A mreḥba yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi. Rriḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek tettiliḍ a Dda Ɛumar? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Acu ara k-iniɣ a mmi? Leɛyub ttraǧun tewser. Ala a Dda Ɛumar, ur d-qqar ara akka. Ncallah ad yesɣezf Rebbi di leɛmer-ik. Ad tt-ig Rebbi tezmert-ik a Ṣaleḥ. Ncallah, amin a Rebbi jmaɛin arkulli. Atan lkaba, wa tafsura. Ṣaḥit a Racid. Allah yesselmek. Ah, bezzaf fell-ak a Ṣaleḥ. I udem-ik bezzaf. Gar Ɛumar. Bismillah, ad ṭṭfen akin alamma. Bismillah. Ncallah aseggas-agi, ma yebɣa Rebbi, ad truḥeḍ ar lḥiǧ. A lḥiǧ? A wellah ar bezzaf fell-ak a Ṣaleḥ. Ur d-qqar ara akka. Aseggas-agi, ncallah, ad tessireḍ iɣsan-ik, ma yebɣa Rebbi, ncallah. I lukan ad k-iniɣ? Ya Rebbi d lxir. D lxir, ncallah. Wellah ar ussan-agi ar izga lḥiǧ deg uqerruy-iw. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Sebḥan Allah lɛaḍim. Ha-tt-a xalti-k, Inas, ḥkiɣ-as. Allah, Allah. D ṣṣeḥ a Ṣaleḥ. Nekkini ǧeɛleɣ targit i la yettargu s ibeddi. Acu ara k-iniɣ a mmi? Ula d lehdur ɛerqen-iyi. Ad ken-weṣṣiɣ a wladi. Ɣur-wet wi itettun lxir-is. Ddunit tewɛer. Acḥal i tɣur. Ula d baba-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yexdem deg-neɣ lxir aṭas. Nekk ur yi-d-iqqim wara. Ussan-iw ɛeddan. Ncallah ur tettum ara. A xalti, ula d kemmini ur kem-ttuɣ ara. Ad k-ibarek Rebbi a mmi. I k-ttarraɣ di lxir. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Yan akken i d am-d-nniɣ. Aseggas-agi, atan d amɣar-im ara iruḥen ar lḥiǧ, qabel ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, ad truḥeḍ kemmini akked yemma. Dɣa tesmektaḍ-iyi-d, yemma-k mačči d leɛwayed-is. Daymen testeqsay-d. Ass-agi ur d-tɛedda ara, yaxi d lxir kan. Yemma. Wellah ar d as-teḍra yiwet teqsiṭ. Annect-ilatt. Niɣ susem kan. Ṣṣbeḥ-agi mi truḥ ad d-teqḍu di ssuq. Mi d-tuɣal, tmuger-itt-id yiwet teqcict, tenna-yas: "Awi-d a yemma ad kem-in-ɛawneɣ." Tewwi-tt armi qrib tewweḍ yiwet lbâtiment akkenni, tenna-yas: "Iyyan, iyyan, ad nekcem à la cage d'escalier-agi, ad tebɛen-aɣ-d imukraḍen." Tenna-yas: "Xas kkes ddheb-im." Mi tekkes ddheb-is deg la cage d'escalier, taqcict tejbed lmus. Tenna-yas: "Wwet ad iɛeddi ddheb-nni." Yemma yeffeɣ-itt leɛqel. Yax ur s-tefki ara ddheb-is? Aḥeqq ur s-tefki ara ddheb-is. Wa tefka-yas-t, terna-yas ula d lqeḍyan-nni. Tenna-yas: "Eǧǧ-iyi kan tranquille." Ah, raḥut, ula d tilawin ttakrent. Ah, mačči d aya kan a Dda Ɛumar. Taqcict-nni, mi tekker ad truḥ, tenna-yas: "Dɛu-yi s lxir a yemma." A tagi tɣelb-itent akk. A susem kan, yak tedɛa-yas s lxir. A tenna-yas: "Ad ikter Rebbi timɣarin am nekkenti, i wakken ad tɛicemt kunemti." Adɣa mi d-tewweḍ s axxam, terkeb-itt tawla d ayen kan. D wagi d taxir zzman. Aniɣer akka nleḥḥu? Akka a Dda Ɛumar. Nniɣ-ak, azekka dɣa sewjed iman-ik, ah? Ad d-ɛeddiɣ akken ad truḥeḍ ar lḥiǧ meqbulen, ncallah. Ncallah, a mmi a Ṣaleḥ, ncallah. Amin a Rebbi. Meɛna d kemm a xalti, ah? Nniɣ-ak-d, qabel ma irad Rebbi, ad truḥeḍ kemmini akked yemma. Wellah ar bezzaf a Ṣaleḥ. Ur d-qqar ara akka, d lwaǧeb-iw. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Ṣaḥa yemma ad truḥ ar lḥiǧ. Ah, di leɛnaya-k a Ṣaleḥ, ma ad aɣ-tsemḥeḍ. Nettu yakk iman-nneɣ. Lqahwa ters-d, keččini ur teswiḍ ara. Ah, ayla di leɛnaya-m, ad as-d-tserbiḍ lqahwa i xali. Yerbeḥ a yemma. Ulac uɣilif a xalti. Lqahwa ad tt-nsew deg lferḥ, ncallah. Ncallah. Ncallah, amin a Rebbi. Ncallah, ad yesseqwa Rebbi lfuruḥ. Ṣaḥit a taɛezzemt. Bismillah. Am akken iɣreq-am lbabur, ɛni? Tamɣart deg makan meskint, ur ẓriɣ ara amek ara tt-afeɣ ass-agi. Tewwḍen, ɛni? Ala, d baba kan i iruḥen yeǧǧa-tt. Yeǧǧa-tt? Iruḥ ar lḥiǧ. Ini-d akka. Ncallah ad yuɣal bxir wa ɛla xir. Lukan i d-tenniḍ akka teqbel, tili ahat aql-ikem-id deg uxxam. Fiḥel a Anis. Imi walaɣ ketrent fell-ak, ur bɣiɣ ara ad k-ǧǧeɣ weḥd-k. U yerna aṭas n lxedma i yi-yettrajun. Ah, lxedma, lxedma. Eǧǧ-ikem a weddi si lxedma. Ur tkeffu ara. Nɛer tesɛiḍ lḥeqq. Tikwal qqareɣ-as, ur ẓriɣ ara i wacu xeddmeɣ. Azul fell-awen. Azul a Ṣaleḥ. Aḥlam. Labas. Ça va, kemmini? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Mmi-s xalti Ṣaleḥ. Lɛeslama-k. Azul, lɛeslama-k. Anis, hedreɣ-ak yakan fell-as. Mmi-s xalti yebɣa ad yili une société tout corps d'état. D ṛṛay lɛali. Lameɛna ma yesɛa ttawil. Ah, annect-agi mačči d ugur fell-i. Yernu mačči zzux ad zuxxeɣ fell-ak, ha? Attan Aḥlam teẓra. Acu kan, bɣiɣ ad tḥeqqeɣ s lxedma-agi. Ma d ayla, llan aṭas n les projets. Awi-d kan win ara ixedmen. U nekk daɣen si lǧiha, ɣir kkes aɣbel. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur ttxaṣṣaḍ ara. Ula nekkini sɣur-i, ayen tebɣiḍ, aql-i da. D tamussni n lxir, ncallah. Ncallah. A Aḥlam, ma yella tebɣiḍ ad tɛeddiḍ, atan mmi-s xalti-m ad kem-yessiweḍ. Aya ǧǧiɣ-awen lehna. Akka, ad isahel Rebbi. Ṣaḥit a Anis. Iyyan. Iyyan. Meɛna ur tettwaliḍ ara d lxedma-s ad tkemmil, ah? Ad twaliḍ. Nekk ḥesbeɣ d aqeṣṣer kan ay yettqeṣṣir. Ulac acu i k-d-yenna? Akka yenna-d ad d-uɣaleɣ. Lameɛna d leḥsab yeɛni amek i t-ssneɣ. Ur umineɣ. Lɣerba tewɛer. Subḥan Allah. Akken i k-ǧǧiɣ i uxxam, ulac ur yebda deg-k ara. Ɛeslama-k a Maǧid, acu i k-id-yecqan akka s akal ɣur-neɣ? Awa d lxir, ɛeddaɣ deg ubrid, nniɣ-as nruḥ ad ẓreɣ les anciens collègues-inu. Teqqarem ara yettwila. Yya-d ihi ad nqeṣṣer cwiya yid-k. Txemmeḍ ɣef wayen i m-d-nniɣ. Ugadeɣ ad yi-d-tawit. Ma yessneḍ lbeɛḍ n teḥdayin, d ayen isehlen. Ma d nekk, yessen-iyi. Ulamek. Tella yiwet. Tecfiḍ ɣef tin i d-iruḥen yiwwas ar daki? Mi mezran. Tinna, Manal. Cfiɣ fell-as. Ula d Anis ur cukkeɣ ara ad tt-yettu. Wala amek i s-ihedder. Efk-iyi tilifun s wakk-it ccɣel-iw. Ya ḥesrah a Amal. Acḥal n tlufa i selkeɣ anda ttban taluft-iw. Tura am t-id-fkeɣ.